Muy buena gente, aquí nuevamente con un nuevo video de los bosques de Palermo. En la ciudad autónoma de Buenos Aires, República Argentina, para todo el mundo, les traigo un poquito los lagos de Palermo. Espero que les guste. Bueno, como ya le comenté antes, todas esas rejas que están ahí antiguamente no estaban y uno se podía entrar hasta el Rosedal, que es donde están todas las rosas, y bueno, y ahí se pasaba un lindo momento. Si usted ve a lo lejos allá hay como unas columnas blancas, todas esas partes del Rosedal. Bueno, acá hay botecitos, unos botes. Unos botecitos. Ahí están, en esa casita están los baños. Espero que les guste. Recuerden que SOS Pandemia Leo siempre le va a traer un poquitito de todos lados. Los bosques de Palermo. Estamos en los bosques de Palermo, ciudad autónoma de Buenos Aires, capital federal. Argentina.
Bueno, gente, acá terminamos con este video. Espero que les haya gustado. Les hemos traído un poquito de la capital federal, Argentina, para el mundo. Les hemos mostrado los bosques de Palermo. Les hemos mostrado los bosques de Palermo. Así que espero que les haya gustado y bueno, hasta la próxima. Un fuerte abrazo para todos y síganos en nuestro canal. En nuestro canal para llevarles más cosas para ustedes. Gracias y hasta pronto.